Mahusagi fibam kaitharakuna pirakliba safu singdagi kannanaba matam leiringaida climate resilience oihannaba mipung khuding makna hotnaminaba mathau tai haina Governor Ajay Kumar Bhalana phongdokre. Palace compound da leiba city convention da pangthokiba water mahotsav ki thauramda wafamasi phongdokibani. State level nodal for watershed management na sinduna pangthokiba thauramudada Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goel Su Sarukyaduna watershed ningthina paikhatpa district singi Deputy Commissioner amasung Management Committee da sakang sepiduna pukning thagotki. Thauramduga mari leinana Governor Bhalana watershed development component ki thaurang asi gi Miyam gi mateng yaudana paikhatpo oithokloi maramaduna district khudingi Deputy Commissioner Singh na watershed management gi kanaba sing asi miyam da khanganaba appeal tauraduna thaurang asi sel changdana paikhat kadaba thaurang asi sel changdana paikhat kadage haiba sisu miyam da khangan bagi tangai fadaba lei haiki amoromda watershed ki thaurang da horticulture agriculture yauna atai kanaraba scheme singa punna chatminnabada kanaba kaya leigani loinana watershed thambada lau singubada kanaba kaya pibada natana leibak lehau kanba yauna ising marang kaihanba amade honglakliba aying asagdagi ngakthokpa ngambagani haina governor na phongdoki. I urge all the departments to align their ongoing and future activities with watershed priorities and to ensure integrated planning at both village and district levels. Deputy Commissioners can take a lead role in this in bringing all the line departmental activities together under their leadership. Watershed development cannot succeed through government action alone. Every farmer must adopt water-efficient agriculture practices. Every household must respect and protect water sources. Community institutions must ensure equitable access and prevent misuse of common resources. Our youth must act as ambassadors of conservation, innovation and sustainability.